Компани Россети Цӕгат Кавказ бӕрӕг кӕны Цӕгат Ирыстоны электрон хызӕгты комплексы уавӕр зынгсирвӕзтыты тӕссаг рӕстӕгимӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Цӕгат Кавказ энергойы специалисттӕ кӕсынц, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Энергетикты сӕрдыгон фӕхъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ баххӕст кӕнын. Филиалы минӕвӕрттӕ ӕркӕсынц кусӕнгарзы хӕрзхъӕддзинадмӕ, сбӕрӕг кӕнынц трансформатортӕ ӕмӕ подстанцӕты уавӕр. Объектты алфамблай ныккӕрдынц хус кӕрдӕг, сӕхи та сын сифтонг кӕнынц зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзтӕй. Кусджытӕ лыг кӕнынц, телтӕ цы къалиутӕ хъыгдарынц, уыдон. Уый фадат дӕтты электрон хызӕджы куыст банывыл кӕнын ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй адӕмӕн лӕггад кӕнын. Бӕлӕсты къалиутӕ цӕгъдынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Компанийы рад хӕссынц кусджыты 16 бригады ӕмӕ техникӕйы 16 иуӕджы. Энергетиктӕ ма сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй электрон тыхы телты цӕджындзты цур бырон ма ӕндзарой ӕмӕ ӕртытӕ ма кӕной.